Quelle formule? La formule. Formule H. So. Ce qui signifie que l'eau est constituée de deux gaz. H hydrogène et O oxygène. H hydrogène et O oxygène. Ce qui signifie que pour deux atomes d'hydrogène, il y a un atome d'oxygène dans une molécule d'eau. Qui dissout des solides, sel, sucre, des liquides, alcool, éther et des gaz, oxygène, gaz carbonique. Vous avez compris? L'eau est quoi? L'eau est un solvant remarquable qui dissout des solides, sel, sucre, des liquides, alcool, éther et des gaz, oxygène, gaz carbonique. Son ébullition survient à environ 100 degrés. Par accrétion de poussière silicataire, recouvert d'une fine pellicule d'eau. Aujourd'hui, nous l'appelons la planète bleue. La planète bleue.
Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, en tant que délégué de la Ligue anti-alcoolique, je vous parlerai de l'eau minérale. De l'eau ferrugineuse. L'alcool, non, mais l'eau ferrugineuse, oui. Et je suis fier de faire à cheval une conférence sur le principe contre l'alcool. L'alcool, non, mais l'eau ferrugineuse, oui. Et pourquoi y a-t-il du fer dans l'alcool, hein? Dans l'eau ferrugineuse, hein? C'est parce que le fer a repassé. Non, le fer a repassé. L'eau, c'est parce que l'eau a passé et repassé sur le fer et le fer a dissous. Il a dissous le fer. Et le fer à dissous, c'est pas cher, hein? Alors, pourquoi boire cet alcool qui est plus onéreux que l'eau ferrugineuse ruine la santé et le portefeuille? L'alcool, non, mais l'eau ferrugineuse, oui. Et d'ailleurs, l'alcool brûle les tissus de l'organisme et vous le sentez quand vous en buvez. Ça pique. Alors que le ver solitaire, oui, non, pas le ver solitaire, le fer est salutaire. C'est salutaire le fer. Et d'ailleurs, ne dit-on pas une santé de fer, hein? Un omnifère, hein? Un mammifère, hein? Alors, suivez-moi. Et comme disent mon grand frère, mon grand frère, oh, mais il faut pas s'en faire. L'alcool, non, oh là, non. Et l'eau ferrugineuse. Et l'eau ferrugineuse.
qu'il y a un feu d'artifice. Mais le feu d'artifice, le verre est de la mer. Vous le verrez bien de votre chambre. Moi, ma chambre, elle ne donne pas sur la mer. Le feu d'artifice non plus. Mais je m'en fous de votre feu d'artifice. Je veux voir la mer. Pas possible, pas possible. Comment? Non, parce qu'il y a les gradins. Les gradins? Mais vous les démontez quand? Quand la mer sera remontée. Et elle remonte quand, la mer? Quand c'est parti.
Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir. Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des bras et des yeux, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le son de tes abîmes. Ô mère, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables, ô lutteurs éternels, ô frères implacables, ô lutteurs éternels, ô frères implacables. Sur l'onde calme et noire, où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses longs voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Oh, belle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un flamme emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'affreuse liberté. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme de la neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys.
and usually unavoided. Why should I get what I dream? It's making me scream when I see it turns out they're playing for the wrong team. Swole like black flies, not for the lack tries. If I wake at the wrong, then I can wind up with black eyes. I'm not the problem, my expectations standards are high like a law school elections examination. The boys say, there's no secret, I'm still doing, I'm still doing, it's all right. The girls say, there's no secret, I'm still doing, I'm still doing, it's all right. I just need a little touch, I know it's not much, but it's such a feel like one leg and no crutch. Why? Me, can't I be lonely? If practice makes perfect, why do I suck at being lonely? Nothing up, wham, bam, and thank you, mammon. My heart's a tsunami, flood, mud, slide, famine, slamming. Uncle Sam forgot a hands examined, looking for a rumpus to stick my parallelogram in. Just want you to play with my ding-a-linga, put your heart to your cake and my cake. Just want you to play with my ding-a-linga, put my heart through the ringer, call me Pope Rap Singer. Sur une mer imaginaire, loin de la rive. Sur une mer imaginaire, loin de la rive. L'artiste, en quête d'absolu, joue les naufragés volontaires. Il est là debout sur une planche qui oscille sur la mer. La mer est houleuse et la planche est pourrie. Il manque de chavirer à chaque instant. Il est vert de peur et il crie. C'est merveilleux! C'est le plus beau métier du monde! Et pour se rassurer, il chante. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau, qui des jambes. Mais oui, mon gros bêta, et plouf, il tombe à l'eau. Il est rappelé à la dure réalité de la fiction. Lui qui se voyait déjà en haut de l'affiche. Se voit déjà en bas de la liste de ses chers disparus. Il a envie de crier. Un homme à la mer! Mais comme l'homme c'est lui et que lui c'est un artiste et qu'il exerce le plus beau métier du monde, il crie. Et le spectacle continue! Il remonte sur sa planche pourrie, il poursuit sa quête de l'absolu. Maman, les petits bateaux qui vont sur l'eau, ont-ils des jambes? Et plouf, il retombe à l'eau. Le public, qui était resté sagement sur la rive, se demande si l'artiste n'est pas en train de le mener en bateau. Il se dit. Mais alors, quand est-ce qu'il se noie? L'artiste, lui, s'aperçoit soudain que la planche sur laquelle il est remonté pour la énième fois donne de la gîte sur tribord. C'est-à-dire qu'elle penche du côté où elle va tomber. Il a envie de crier. Les femmes et les enfants d'abord! Mais comme il est tout seul, il crie. Je suis le maître à bord! Le public, imperméable jusque-là, se dit. C'est un spectacle cool! Pas de survivants, cela tournée, cela laisse entrevoir une fin heureuse! Alors, après avoir crié, Bis! il crie. Terre! Terre! Et c'est le miracle. Devant le public médusé, l'artiste transfiguré regagne la rive en marchant sur les flots et il se noie dans la foule. Un oiseau dans une terre, une rose dans un flacon, un rubis dans un flocon. Une chanson dans la goutte, un iris dans chaque mot. Je t'écoute, tu m'écoutes, et le soleil nage dans l'eau. Chair de tremblante tige, bouquet de roses, de roseaux. L'étincelle a le vertige et tombe dans les oiseaux.
Mélusine habite au cœur d'un jet d'eau. Flaque et flotte et plouc et flot. Ma voisine, Mélusine, ne va jamais à l'usine, ne va jamais au bureau. Père, frisson d'eau. Comment fait Mélusine pour vivre parmi les mots et pour habiter dans l'eau et jamais dans une usine et jamais dans un bateau. Flaque et floque et plouc et flot. Excusez-moi, vraiment, je suis désolée, j'ai pas fait exprès. Ne m'en voulez pas, hein. J'ai vraiment pas fait exprès. Mais non, m'en voulez pas, mais c'est pas ma faute. C'est pas possible. Mais ça, c'est pas possible. I'm sorry. Non, I didn't do it on purpose, please. I'm sorry. I'm sorry. Water understands civilization well. It wets my foot but prettily. It chills my life but wittily. It is not disconcerted, it is not broken-hearted. Well used, it taketh joy, adorneth, doubleth joy. Ill used, it will destroy. In perfect time and measure, with a face of golden pleasure, elegantly destroy. Water understands civilization well. It wets my foot but prettily. It chills my life but wittily. It is not disconcerted, it is not broken-hearted. Well used, it taketh joy, adorneth, doubleth joy. Ill used, it will destroy. In perfect time and measure, with a face of golden pleasure, elegantly destroy.
début de notre histoire, il y a la mer, immense, profonde et salée. Au début de mon histoire, il y a la mer, violente, noire et salée. Écoute-la chanter. Chante. Chante! Chante! Écoute-la, la garce. Elle hurle et elle mugit. Elle claque contre les rochers, elle bave. Écoute-la, la belle garce. Elle a les yeux verts profonds de ceux qui vous poignardent de face. Elle cache ses rochers comme un chien cache ses crocs sous ses babines. Attention à toi qui la regarde trop. Cette histoire est une histoire de destruction, de vent et de rafale. Chante, ma toute belle, mon baleino au ventre blanc. Crache ta salive fumeuse en fumée de diamant. Cogne sur la digue et sur le flanc des navires. Aiguise les crocs de tes rochers. Affûte les lames de tes couteaux noirs. Muscle le creux de tes vagues. Danse, ma toute belle. Danse. Manu Riva, où es-tu, Manu Riva? Bateau fantôme, toi qui rêvas des îles et qui jamais n'arriva là-bas. Où es-tu, Manu Riva? Porté disparu, Manu Riva? Des jours et des jours tu dérivas, mais jamais tu n'arrivas là-bas. As-tu abordé les côtes de Jamaïca? Oh, héroïque Manu Riva! Es-tu sur les récifs de Santiago, de Cuba? Où es-tu, Manu Riva? Dans les glaces de l'Alaska? As-tu abordé les côtes de Jamaïca? Oh, héroïque Manu Riva! Aurais-tu sombré au large de Bora Bora? Où es-tu, Manu Riva? Dans les glaces de l'Alaska? Où es-tu, Manu Riva? Porté disparu, Manu Riva? Des jours et des jours, tu dérivas, mais jamais tu n'arrivas là-bas.
Mesdames, Messieurs, chers élèves, chers étudiants, chers parents, nous venons d'assister à une performance qui mélange l'ensemble des disciplines artistiques enseignées au lycée Alain Colas et à l'école supérieure d'art appliqué de Bourgogne. Vous avez ainsi pu découvrir le talent de nos danseurs, de nos comédiens, de nos cinéastes et autres designers et graphistes réunis dans une magnifique chorégraphie mise en scène par Madame Irénée Panizzi, que je vous demande d'applaudir très chaleureusement. Je n'oublie pas les comédiennes de la compagnie du temps pluriel, Madame Marie-Julie de Coligny et Madame Catel Besnov. Elles nous rejoignent sur scène. Je les applaudis bien fort. Je souhaite également remercier les membres de la compagnie Philippe Gentil qui nous apporte également son soutien depuis plusieurs années. Un grand bravo et un grand merci à tous les techniciens de la Maison de la Culture de Nevers pour leur patience et leur bienveillance. J'en profite également pour remercier très sincèrement M. Olivier Perronneau, directeur de la Maison de la Culture, et Mme Célis Desogos, secrétaire générale, pour leur soutien et la mise à disposition à titre gracieux de l'ensemble des installations depuis lundi. Cette prestation n'aurait jamais pu voir le jour sans le soutien moral et financier de l'entreprise Logivie, partenaire culturel de l'École supérieure d'art appliqué de Bourgogne et que je tiens également à remercier très chaleureusement. Je voudrais également remercier la ville de Nevers, partenaire de nombreuses manifestations organisées par le lycée, les services de la Direction régionale des affaires culturelles et les services académiques pour leur soutien. Je voudrais mettre à l'honneur les professeurs qui se sont investis sans compter ni leur temps ni leur énergie pour permettre à nos élèves et étudiants de monter ce spectacle. Madame Arsenault, Madame Goyard, qui a poussé le Madame Le Maupin, Monsieur Guény, Monsieur Kroll, merci à vous, le public, d'avoir répondu présent à cette invitation, témoignant ainsi tout l'intérêt que vous portez à notre établissement. Enfin, il ne me reste plus qu'à vous adresser à vous, les artistes. Toutes mes félicitations pour votre investissement tout au long de l'année
et pour le très bon moment que nous avons passé ensemble ce soir. Merci beaucoup. Et juste pour terminer, un très grand merci à Irénée Panizzi, donc qui met vraiment tout son cœur et tout son temps et toute sa patience vraiment pour nous et qui a fait vraiment de tout ce qu'on a proposé pendant des mois, qu'on a travaillé en 3 jours, elle a fait quelque chose de formidable. Elle vient tous les ans et c'est un bonheur à chaque fois de la voir. Merci, vraiment merci.